Autoridade RAEOA husu AIFAESA atu destaka funsionáriu AIFAESA iha Oekusi Ambeno. Instituisaun públiku Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár ka AIFAESA, iha segunda ne'e halo semináriu avaliasaun ba servisu AIFAESA nian iha Rejiaun Administrasaun Espesiál Oekusi Ambeno. Reprezentante Prezidente Autoridade RAEOA ne'ebé halo abertura ba semináriu refere, husu ba AIFAESA atu tau ramu AIFAESA ida iha RAEOA, atu nune'e bele kontrola di'ak liután operadór ekonómika iha baze no garante saúde públika komunidade sira-nian. Por enquanto, iha nasionál, mas, por exemplo, iha RAEOA, futuramente, depois de aban-bainrua hein ona atu halo revizaun ba estatutu RAEOA nian, hodi harii mós institutu ida iha RAEOA, no mós iha distritu sira, se nia kbiit sira to'o para harii be iha be munisípiu, maibé nia ramu-ramu, nia ramifikasaun, cabang-cabang sira-ne'e tenke ser to'o iha distritu, to'o iha subdistritu, tanba hahán sira be, por exemplo, ikan sira-ne'e ou ayam potong sira-ne'e ka ou ayam burak sira-ne'e, la'ós fa'an de'it iha Dili, fa'an to'o be subdistritu sira-ne'e. Entaun atu garante saúde públika ba povu em geral, tenke kria mekanizmu ida oinsá maka bele AIFAESA bele iha kbiit, iha nia ramifikasaun to'o subdistritu sira-ne'e para bele halo kontrolu ida ke ba ai-han sira-ne'e, liuhusi inspesaun, liuhusi fiskalizasaun, se balu keta, se foin daudaun ami haree iha aprezentasaun ne'e kona-ba lei kona-ba sansaun sira-ne'e, dekretu-lei kona-ba sansaun sira-ne'e, sira ne'ebé viola regras, viola ou fa'an liu prazu sira-ne'e, tenke ser iha sansaun rigorozus para ema sira-ne'e aban-bainrua labele halo tan i nune'e bele garante ita-nia populasaun nia saúde públika, ita-nia saúde, populasaun sira-nia saúde, atu bele moris naruk. Se lae, ho be situasaun ida agora, hahán hotu importa mai husi liur, la iha kontrolu ida, la iha inspesaun ida, la iha fiskalizasaun ida ke efikás, permanente. Entaun, ema konsumu, ema sira vendedores ne'e, fase sasán ke liu prazu, entaun ita-nia populasaun sei konsume, afeta diretamente ba ita-nia populasaun nia saúde. Kontrola, sira halo hela atividades mai kontrola, mas futuramente tenke harii ramu ida iha ne'e, i ami sei halo fali revizaun ba estatutu RAEOA nian, hatama kláuzula ida, artigu ruma iha ne'ebá, katak hodi harii AIFAESA iha RAEOA rasik. Hatán ba pedidu ne'e, Subinspetora Jerál AIFAESA hateten, iha tinan oin AIFAESA sei estabelese uluk ramu AIFAESA iha munisípiu no rejiaun ida-idak. Ne'ebé mak reprezentante Prezidente RAEOA, PA RAEOA fó sai ohin ne'e, ami, AIFAESA iha ona planu, mas planu ne'e ba 2025, planu deskonsentradu. Deskonsentradu ne'e katak ami sei harii ekipa iha rejionál uluk, ami koka hanesan iha rejionál uluk, molok tau iha munisípiu hotu-hotu. Ekipa ne'e sei ami tau iha rejionál para sira halo avaliasaun ho kontrolu, fiskalizasaun, semana-semana ou loron-loron ba atividade ekonomia sira iha munisípiu ida-idak. Durante ne'e AIFAESA nia ramu iha munisípiu sira seidauk iha, maibé AIFAESA mós halo operasaun sirkulár ba munisípiu hotu iha territóriu laran, hodi halo inspesaun no fiskalizasaun ba operadór ekonómika sira. Romualdo Neves, Emerenciana Martins, GMN.